Hyvät kuulajat ja Eesti-elu-etendajat. Et teema, mida paluti rääkida ja sellest aitäh kutsumast, et kohalike strateegia põhine visioon Eesti maaelu arengust, et iseenesest tõsine teema. Ja miks ma seda julgen rääkida, on sellepärast, et Geomedia on nüüd teinud mitmeid uuringuid nii maaelust, regionaalarengust, omavalitsustest ja see pealkiri pärineb viimasest meie tööst liidritele, liidertegevusgruppidele, mis on kättesaadav Põllumajandusministeeriumi kodulehel, kes oli ka selle töö tellija. Nüüd kui ma seda ette valmistasin, siis ma mõtlesin seda, et aga te saate seda ise lugeda, et pigem prooviks üldistada ja kannaks ette siin oma arusaamised sellest, mis minu arvates võib-olla vääriksid arutelu. Nüüd kui Artur Tarvik ütles, et paneks rääkima poliitikud õhtupoolikul, siis te näete seda, et neid enam saalis ei ole. Et ei päästa, kas ma olen hommikupooli või õhtupoolikul, niiku nii need, kes Eesti elu otsustavad, kuidagi kipuvad selleks hetkeks, kui nad on ära rääkinud, siis ka ära minema. Nüüd mõtlesin, et keskenduks kolmele olulise asjale, maaelu tähtsus, liider tegevuspiirkondade strateegiat ja võib-olla ka mõned mõtted siis sellest, missugune on see minu arusaamine, kuhu liider võiks minna. Nüüd mina kuulun ka nende inimeste hulka, kes on maalt pärit ja kui ma seda ettekannet tegin, siis mõtlesin, et mis mul sealt meelde jäi ja ma arvan, et te olete kõik nõus sellega, et lapsepõlv määrab väga palju ära, mis moodi me pärast käitume, mis moodi me maailmast aru saame, kuigi kindlasti korrektiivid elu alati teeb. Ja ma mõtlesin seda, et ei ole ammu enam mõelnud, et mis see märksõna võiks olla ja minul tuli selline märksõna nagu loomad. Olles kolm suve olnud karjas ja siis mõtlesin, et teeks ühe sellise väikse viktoriini ja vaatasin loomade arvu. Ja küsimus teile, maaelu edendajad, et mis värviga, mis loomad siia on kirja pandud? Keegi tahab mõelda. Esimene on sinine. Tuleb hääli. Kaasamine, kaasamine, osalemine, nagu öeldi. Ei ole. Esimene on veised. Nüüd järgmine on punane. Mis loomad need võiksid olla? Ei ole. Need on piimalehmad. Kollane. Sead tuli juba õige vastus, millest aitäh. Ja viimane on sinine, need on lambad ja kitsed. Et näete selline pilt ja nüüd eks ole, kui me mõtleme seda, et kas me täna maaelu niimoodi iseloomustame, ilmselt mitte, ehk me peaksime vaatama edasi. Ja teine mõte, mis siis tuli mul, et kes on need omanikud ja ma arvan, et maaelu on oluline ja üldse Eesti elus on oluline, et on omanikud. Üha rohkem me näeme seda, kuidas ettevõtlus libiseb ära, üha rohkem me näeme seda, kuidas maa libiseb ära ja olen seda meelt, et see on hästi oluline, et sa oled selle maaga seotud ja omanikutunne on üks nendest. Et kui me vaatame, mis on siis nüüd juhtunud 10 aastaga, siis ütleks nii, et 10 hektarisi kuni 10 hektarisi majapidamisi, 54% majapidamistest ja 5% põllumaa pinnast. Ehk kui me tahame teisipidi öelda, et on jutt sellest, et maaelu saaks vähemalt põllumaanse mõttes toimida, et üle 100 hektariga põllumaa, siis see on 9% majapidamistest ja nende käes on 73% põllumaast. Ehk te saate aru ka selle joonise pealt, et kui me räägime maaelust, siis need muutused on olnud hästi drastilised ja me peame seda arvesse võtma, sest
olla mitte omanik tähendab palju suuremat vabadust kui olla omanik. Nüüd kolmas on see, mis me jõuame lähemale, et me hakkame vaatama maailma läbi inimese ja tema töö. Ja siin on joonis siis sellest, et kuidas on maaelanike hõive majandussektoriti ja te näete siis seda kolme sektorit. Ja mis siin öelda, et suhteliselt stabiilne on olnud viimane 5 aastat, aga see on siis kuskil 177,2 000 elaniku, maaelaniku. Ja te näete ka seda, et see tegevus on üsna mitmekesine. Ehk siit eks ole siis see loogika, miks me täna räägime liidris, aga räägime Eesti elu, eks ole mitmekesisusest, erinevatest elulaadidest. Ja meil ei ole põhjust rääkida, et maaelu on ainult, eks ole, põllumajandus tootmine. Nüüd me võtsime teist korda ette kõik liiderstrateegiad ja lugesime läbi. Ja ma arvan, et ma olen teiega paljudega kohtunud see esimene strateegiate voor, kus oli väga rangelt antud ette kriteeriumid, mida tuleb arvestada. Ja vaatasime nüüd natuke teistmoodi, et kuidas on need strateegiad seotud erinevate siis maaktelgedega. Ja te näete siin siis seda, et peale nende visioonide lugemist saaks öelda, et kolmanda teljega hästi suur side ja nende visioonides maalu kohta, mida te siis oma strateegiastes välja toote, peaaegu kõigileks ole siis kolmanda teljega seotus, teise ja esimese teljega natukene vähem, aga siiski ka päris oluline. Ehk me saame öelda seda, et liider kannab maaelu arusaamist euroopalikus mõistes. Ja kui me räägime regionaalpoliitikast, siis maaelu arengukava on otseselt tulenev Euroopa Liidu regionaalstrateegias, mis puudutab maaelu ja see on väga selgelt, eks ole selline seos, et Eesti on euroopalikul teel, ise asi see, et kas me seda tahame või mitte. Nüüd kui me vaatame kolmanda telle jaotust, siin on siis maamajandus, see mitmekesistamine, need numbrid tähendavad siis seda, et mitmel tegevuspiirkonnal oli siis nendega kooskõla elanike põhiteenuste kätte saamine, nagu te näete, et mitmetel puudub 10, eks ole siis liidetegevusgruppi strateegial see vähemalt visiooniväidetes puudus. Peab ütlema seda, et paljudel juhtel visiooniväide on üks, aga pärast, mis seal kirjutatakse nende meetmete all, on natuke teine ja teatud ebakõlad siin on, aga ma arvan, et see ei ole nii oluline ja kõik annab parandada. Küll aga siis see viimane külade uuendamine ja pärandkultuur, nagu te näete, et see on valdavalt siis 22 siis tegevusgrupil, on see väga selgelt visiooni väidetena sees. Eks siit me saame ka teha järeldusi ja neid seoseid, kuidas on siis nende teiste maktelgedega liider seotud. Ja ma arvan, et see on hästi oluline selles mõttes, et me täna räägime kompleksest ja siis erinevate tegevusvaldkondade lõimimisest ja räägime ka sellest, et sõltumata millise ministeeriumi all mingi programm on, et saaks ühiselt seda teha. Nüüd liider minu arusaamise järgi on äärmiselt tõsiselt võetav organisatsioon, kui me vaatame kas või liikmete arvu, neid on ligi 1600, ettevõtteid 37,1%, vähemalt sel hetkel, kui me vaatasime. Ja mis siin on oluline, on see, et need inimesed kannavad teatud väärtusi. Ja ma arvan, et need omavalitsused, MTÜ-d, seltsingud, sihtasutused, mida iganes, ettevõtjad, need kannavad tegelikult endas neid soove ja tahtmisi. Kui me vaatame natuke nende tegevuspiirkondade kaudu, siis te näete, et mõningad erinevused on ja võib-olla see näitab ka seda, eks ole, et mida keegi rohkem väärtustab.
Küll aga on siis oluline see, et kuhu siis rohkem seda rõhku pannakse. Nüüd, mis on toimunud maaelus? Siin on nüüd markeeritud natukene neid märksõnu, mis tulevad ka teie enda strateegiatest. Ja ütleks, et võibolla kõige olulisem, mis on juhtunud ja mis on mõjutanud, on siis see töökohtade kadumine ja tegevusalade mitmekesisuse vaesumine. Kes tahab sellest rohkem lugeda, saab seda lugeda kohaliku omavalitsuse indeksi alt eelmine aasta tehtud kahest analüüsist, kus me vaatasime siis töökohtade kadumist ja mis on sellega kaasnud, ka rahvastiku ümberpaiknemist. Ja ütleks niimoodi, et see ümberpaiknemine ei ole veel niivõrd hull, kuivõrd asustussüsteemi siseste proportsioonide muutumine. Ehk me oleme saanud siis riigi, kus Tallinn ruulib, siis on tükk tühja maad, tuleb Tartu ja siis tuleb veelgi suurem tükk tühja maad, ehk siis need maakonnakeskused. Ehk see tähendab siis seda, et hierarhia madalamal tasandil asustuses need keskused on jäänud üha rohkem tagaplaanile. Nüüd toodi välja ka linnastumine. Ma ütleks, et ärge laske sellest väga häirida ennast, et Eestis on umbes 70%, viimane vaatsen oli siis statistika järgi 67,8% linnastumist ülejäänud siis maa, aga te peate aru saama, kuidas see arvutatakse. See on siis, meil on linnad ja vallad ja nüüd, kui te siit sõidaksite edasi 5 kilomeetrit, jõuate Viimsi valda, kus on veel 50 hektarit põllumaad registris põllumaana ja seda loetakse maaks. Ma arvan, et siin peaks tegema selgelt, eks ole, korrektiive ja mõtestama enda jaoks läbi, mis on linn ja maa ja minu küsimus, kas üldse tasuks niimoodi Eestis seda enam teha. Ma tulen selle juurde natuke hiljem. Ehk rahvastiku taaste vananemine, nüüd oluline teema on liikumine. Liikumisest on saanud eraldi jõud. Kõik me liigume, rohkem või vähem, aga liikumine on oluline ja see on märgilise tähendusega. Nüüd teenuste kättesaadavusest ilmselt ei ole ka pikalt mõtet rääkida ja mul on hea meel, et kogukonna initsiatiivil Virtsus jäi alles näiteks üks pangaautomaat, mida võib tuua selline kodanikuühiskonna väga heaks näiteks. Ja viimane on siis väärtushinnangud, ehk need, kes liiguvad, need, kes toimetavad, milliseid väärtusi nad kannavad ja milline on see elulaad. Nüüd geomeedia poole pealt me oleme Eesti hakanud mõtlema veel sellist asja, et kui me räägime kogukonnast, mis on ju maaelu üks olulisi määratusi ja arusaamisi, mis on seal toimunud, et millised on need kandid ja kuidas need kandid välja näevad. Ja siin on siis tehtud koosti kokkuvõtte sotsiaalse infrastruktuuri teemaplaneeringust ja kokku oli sellestes töödes 833 kanti. Ehk need on siis esmased sotsiaalmajanduslikud kooslused, mis põhinevad teatud identiteedi näitajatel, meie tundel ja meie tunde vastandamisel meie ja nemad. Eks see võiks olla mõtlemise aine, kui me tahaksime mõelda, et kuidas kogukondliku elu võiks edasi arendada. Küll aga te näete siis seda, et aastal 2005-2010 on, eks ole, toimunud nendes kantides väga olulised muutused ja enne kõike siis punased ja roosad on siin need, kus on toimunud kasv ja teised kandid siis, kus on toimunud rahvastiku arvu kahanemine. Et ma tahan öelda siin seda, et järelikult meie jaoks on oluline, kas seal on veel inimesi. Siis kui ei ole inimesi, ei ole ka teatud mõttes, eks ole enam neid kandjaid, ei kultuurikandjaid ega ka tegevuste kandjaid. Ja siin on siis teile väikene siuke pilt prognoosist kuni aastani 2005, kus me võtsime siis erinevaid näitajaid, see on siis elanike saldo selle viimase 5 aasta perioodil, siis vanusrühmade proportsioonid
ja ka rändesaldo ja saime sellise pildi. Ehk kui see pilt on tõene ja ma arvan, et see on suhteliselt tõene, siis me peaks mõtlema kogu selle maaelu arengu läbi nende inimeste, aga väga paljudes piirkondes, siis need on rohelise ja elerohelisega, kus eks ole, me peame rääkima sellest, et see on kahaneva elanikkonnaga piirkonna. Ehk siit siis küsimus sellest, et me väga sageli näeme seda, et me toetame neid, kes saavad hakkama ja anname neile jõudu juurde, et nad saaksid veelgi rohkem hakkama, aga meil tuleb üha rohkem piirkondi, kus me peaksime mõtlema selle üle, et mida teha siis seal, kus enam ei ole hakkama saajaid. Ehk nii nagu Aimar minu mõelest väga ilusti ütles ja näitas, et ei teadnud tahtagi, aga ta tõi, eks ole selle Prangliküla näitel, eks ole selle kogukuna tagasi kaartile. Ja nüüd ma saan aru, et mitte ainult kaartile, vaid ka lausa esiritta, kui eks ole inimesed, kes veavad ja näitavad, kuidas saaks asju parandada. Nii et see on hästi oluline teema. Nüüd selle töö käigus me oleme pannud kaartile erinevad avalikud teenused ja kui Eesti riigis räägitakse, et ime hakkab sündima siis, kui avalikud teenused kättesaadavaks saavad, mina väidan, et me oleme jälle natukene kallutanud, töökohad peaksid kõigepealt kättesaadavad olema, sest kui ei ole avaliku teenuse tarbijaid ja nõudlust, siis me võime ju ehitada neid koolimajusid, mida oleme teinud, me võime ehitada neid postkontoreid, mis tühjaks jäävad. Ehk selle betooni panemisega ei ole probleem. Küll aga on probleem see, et kuidas neid kasutada. Ja siin te näete siis kahte joonist. Üks on siis teatud teenuste kättesaamine keskuskantides ja teine on ääremaalises kantides. Ehk te näete seda pildi suurt erinevust ja te näete, et ääremaal on veel jäänud kätte veel rahvamaja ja raamatukogu. Ääremaadel on need kaks asja veel, mis peavad. Kaua peavad, ma ei tea, aga need on, eks ole, mille üle saaks rääkida, aga teiste teenuste puhul me peame endale aru andma, et ei ole neid. Ja nüüd, eks ole, siit tekib väga oluline küsimus kogu Eesti ühiskonna jaoks, milline on võrdne kättesaadavus teenuste osas. Sest ma arvan, et sõltumata sellest, kus kohas ma Eestis elan, peaks olema mul võimalus, et mind koheldakse võrdselt. Ehk siit te näete, eks ole, et selline ebavõrdsuse moment ja selline arusaamine kogu maaelu, aga mitte ainult maaelu, vaid Eesti elu edendamisest, hakkab jõudma, eks ole, väga tõsiste teemadeni, mis, eks ole, ei ole ainult praktiline küsimus, vaid ka tagasi uuesti filosoofia küsimus. Ja kui me vaatame nüüd seda liidertegevusi ja see, mis on strateegias kirja pandud, siis ma ütleks niimoodi, et MAK ja liider strateegiad lähed väga hästi kokku ja väga palju tegevusi on, eks ole, liidril nii nimetatud horisontaalse iseloomuga, ehk läbi erinevate projektide, läbi suure kaasatuse. Ja see on natuke siis erinev ülejäänud makimeetmetest, mida ainult, eks ole, võib tervitada, sest kui inimesed omavahel räägivad, siis nad suhtlevad ja järelikult teevad ka ühised asju. Ja teine, mis natuke silma torkas, et Põhja-Eesti liidertegevusgruppidel on selgem nägemus vajalikest projektidest kohaliku eledendamiseks kui Lõuna-Eestis või Kesk-Eestis. Ja ma arvan, et see on ka objektiivne sellepärast, et vaates Kesk-Eestit ja Lõuna-Eestit on, eks ole, see probleemide keskne lahenduse pakkumine hoopis kirjum ja kui te vaatate, mis seal taga on, siis väga selgelt Põhja-Eesti räägib, eks ole, siuke teede väljaehitamisest, turismist, nüüd lõunaeestlased räägivad kultuurist, ise tegevusest, seltsitegevusest, toimetamistest, mida iganes. Eks see tähendaks siis seda, et liidri üks mõte ongi, et me saaksime jagada oma vajalikke asju väga erinevate tegevuste vahel. Küll aga kui ma lugesin neid protokolle, mida siis 2014-2020 ettevalmistamise käigus on siis toimunud koosolekuid, siis seal üks ministeeriumi esindaja kogu aeg räägib, et fokusseerige, fokusseerige, fokusseerige. Ja siis üks inimene küsib sealt nõupidamiselt, aga kuhu fokusseerida?
Ei fokusseerige. Kuhu? Ei tea, aga fokusseerige. Eks see tähendab seda, et igal juhul me räägime uues perioodis ilmselt prioriteetidest rohkem. Eks see sama täna ka välja öeldud 80-20 Pareto printsiip, mina olen seda kutsunud veegi õlle joomise printsiibiks, 20% mehi joob ära 80% õlut. Ja nii ongi. Ehk kui te tahate tegelda õlle joomise müügiga, siis tegelge 20% meestega ja kui aega üle jääb, siis võtke 80. Küll aga, eks ole, see tähendaks ka seda, et ilmselt tuleval perioodil peaks rohkem mõtlema selle peale, milline on, eks ole, siis projektipõhisuselt üleminek programmipõhisusele. Nüüd kohapõhisusest. See on minu arvates selline hästi huvitav teema, kui me loeme tänast siukest regionaalarengustrateegiatest asju, siis me näeme väga selgelt seda, et räägitakse kohapõhisest regionaalarengust, räägitakse institutsionaalsest suutlikust kohtadel asju teha. Ja nüüd siit on, eks ole, siis küsimus selles, et kas toetame need, kes on tugevad, või me peaksime ka teatud jõupingutusi tegema, nii nagu Aimar enne rääkis, nendele, kus, eks ole, seda valmisolekut ei ole. Ja vaat siit on nüüd näha, et see erinev Eesti arengutase, sotsiaalmajanduslik arengutaset pean silmas, ei ole enam nii hästi seotud nende strateegiatega, ja teine on ka, et väike sõltuvus on põllu- ja maamajanduse olulisest tasemest. Ehk me räägime laiemast kontekstis ja unustame, eks ole, selle maamajanduse sellise keskse osa teatud mõttes ära, mis iseenesest ei ole paha, aga igal juhul peaks ta seal olema. Ja nüüd me näeme, et on siis keskus, tema tagamaa ja perifeersed piirid. Ehk ma kutsuks üles mõtlema, kas ei peaks tegema eraldi programmi perifeeria piirkondade kohta ja eraldi programmi siis nende funksionaalsete toimalade kohta, millest ka minister rääkis. Ehk see tähendaks siis seda, et aeg on vist jõudnud sinna maale, kui me ei peaks enam lahutama linna ja maad, vaid minu üleskutse liider peaks rohkem pöörduma ka keskustesse. Kõrvalinn saaks toimetada ja saab toimetada liidris, Elvalinn ei saa. Ehk me oleme pannud mingi müstilise arvu sinna inimeste arvu ja hoiame seda rangelt kinni. Ja kui nüüd vaatate seda joonist siin, mis on siis näitab inimeste igapäevast liikumist, mis on tehtud telefonide põhjal ja see punase joonega seal või need areaalid on siis 25% inimesi igapäevaselt liigub selles piirkonnas. Ehk nad ei vaata neid niivõrd neid administratiivpiire, vaid see on nende igapäevase elu toimimise piirkond. Ehk üks lähenemine oleks selline, et me mõtestame Eesti arengut lahti teatud toime piirkondes, ja teine on see, et neil on oma keskused ja kui te loete Eesti 2030, siis te näete, et need on maakonna keskused, mille põhiselt siis see areng võiks toimida, ehk see arusaamine, et keskus tema tagama põllumehe jutu järgi, et mida kõrgem on kartuli koorem, seda kaugemale kartul veereb. Aga meie uuringud näitavad, et hakkab ära langema ja on juba langenud Jõgevamaa, keskus Jõgevalinn, Valga, Põlva. Ehk see tähendab seda, et ainult täna panustada maakonnakeskustele teatud juhtel eeldaks juba oluliselt tõsist regionaalpoliitikat, mida ei saa ainult rääkida sellena, et arendame maakonnakeskusi ja nende tagamaid. Ja nüüd te näete siit ka, need alad on välja joonistatud seal, kui me teeksime ühistranspordi kätte saadavaks 40 kilometri raadiuses, ehk inimesed saaks liikuda, mis on kõige olulisem, siis te näete seda, et tulenevalt siis inimeste arvukusest, asustustihedus, mida iganes, tekivad päris olulised perifeeria piirkonnad. Meie arvutuste järgi kuskil 100 000 kuni 120 000 inimest. Ehk küsimus, mida öelda neile inimestele? Ehk siis, kuidas kogu maaelu viia Eesti positiivsete väärtuste hulka? See ei ole ainult maainimeste probleem, vaid kogu Eesti arengu probleem. Ja üks, mida nüüd välja pakutakse, on see hajalinnastunud ruum, kus
on võimalik viljeleda erinevaid elulaade ja rääkida sellest, et Eesti on hea koht, kus me saaksime toimida sõltuvalt sellest, mis meile kõige rohkem korda läheb. Nüüd selle üks tingimusi on ikkagi see, et tänases Eestis ei ole meil selget ettevõtluspoliitikat. Ma ei räägi seda, et EAS-il on, eks ole, minge uutele turgudele, tehke innovaatilisi tooteid, aga ma pean silmas laiemas kontekstis, milline on ettevõtlikus ja ettevõtlikus poliitika Eesti Vabariigis ka omavalitsuse tasandil. Täna omavalitsus sellega tegelema ei pea, see pole nende ülesanne, küll, aga on oluline see, et selline seos oleks. Ehk siis see tähendaks seda, et kuidas luua perspektiiv maaelus, maaelanike endi hulgas, mis toetaks rahvusliku kapitali jätkusuutlikkust. Nüüd mõned asjad veel, et vaates neid inimesi, kes ka täna saalis ja kes ka kodudes, kus nad igaves on, et tekis mul mõte, et see kogukonna arendaja, et kes see on, et võibolla peaks selle väga selgelt läbi mõtlema, mida ta peaks oskama, mida peaks tegema, ja üks mõte tuli, et äkki peaks kogukonna arendaja kutsestandardi tegema. Nüüd me tegime ühte tööd Lõuna-Eestis, kus oli üle 200 kinni makstud konsultandi riigi poolt, need on siis küll põllumajandus, küll metsamajandus, üllatus, 6 maakonna kohta üle 200 sellise inimese, ja mul oli selline mõte, et noh, aga siis, kui te nüüd olete kõike seda nii hästi teinud ja pikalt harjutanud, äkki teeks oma töökoha. Et teeks nii, et jääks 5% saali ja ülejäänud läks ära. Selle peale öeldi, et loll jutt suhu tagasi. Tahaks nõustada. Eks see tähendaks ka seda, et kogu see riskide võtmine ja riskide maandamine, mis on väga oluline teema. Nüüd eraldi teema, mis ma tahaks välja tuua ja te saate mind alati parandada, on see, et kas ei hakka tungima ka parteipoliitiline käsi meie MTÜ-des üha rohkem sisse. Mina uurijana ja hästi palju inimesena, kes ringeid, märkan seda. Ma arvan, me ei tohiks see lasta teha, sest see viib vastandumiseni, viibeks ole inimeste ühtsustunde kaotamiseni, ma olen näinud seda oma töödes väga paljudel juhtel, toredad inimesed, aga nagu laua taha istuvad, eks ole, ei tunne enam ära. Nüüd eraldi teema oleks siis see sama võrgustumise teema, ehk see liider võrgustik ja ma arvan, et liider peaks ka siin kohal ütlema suure aitäh kodukandile ja külaliikujatele, kes on seda tööd omal ajal algatanud. Nüüd täna on seis see, et teatud mõttes liider ja kodukand vastanduvad, aga ometi me räägime ühest ja samast asjast, me räägime Eesti elust. Ja seega see horisontaalne koostöö ja läbi mõtestamine, kuidas see võrgustiku põhiselt saaks parem olla, aga te teate ka väga hästi, et teie enda partnerid, liider, kohalik omavalitsus, nende funksioonide täitmine, mis moodi siin on. Ja viimane oleks siis see institutsionaalse suurendamise, võimekuse suurendamine maaelus. Nüüd siin on üks joonis, mis näitab siis Eesti konvergentsi Euroopa Liiduga ja te näete seda, et me tahame olla eurooplased, meie SKT on alla 65%, meie tööjõu tootlikkus on alla 70% ja meie hinnatase on 75% Euroopa Liidu keskmisest. Nüüd kui me võtaksime selle sama joonise ja mõtestaksime läbi Eesti erinevad piirkonnad, me saaksime vahet veelgi suuremat. Ehk Eesti on väike, aga meie arengutasemete, piirkondlike arengutasemete vahe on väga suur. Ja ma kutsuks üles, eks ole siin kõiki mõtlema selle peale, et mida see nagu tähendaks Eestile kui tervikuna, aga teine, see sama konvergents Euroopa Liiduga paneb, eks ole väga selged raamid meile. Euroopa 2020 dokumenti lugege Eesti 2020 dokumenti ja lugege Eesti eelarvestrateegiat ja te näete seda, mis on need eesmärgid ja kuhu Eesti tahab minna. Nüüd küsimus, et kas see on see, mida me ise tahame. Ehk siis viimane näide sellest, et avanes suurepärane võimalus käia Eesti maaelu vaatamas üle-eelmisel laupäeval terve päeva ja
kui ma mõtlesin õhtu, et mida ma kõike nägin, mis olid väga ilusad projektid, metsavenna punker, väga ilus korda tehtud, silt juures siline tahvel ja tähemärgid. Ja kui ma mõtlesin, et kus me käisime terve päeva, siis ma ei näinud mitte ühtegi kohta, kus ma olen käinud, kus ei oleks märki olnud. Siit mul tekis küsimus, et ja mõeldes ka eelmisele päevale, kus kõik rääkisid, nemad kirjutasid projekti, nemad võitsid projekti, nemad täitsid pale higis seda projekti, vaatamata sellele, et bürokraatia ja raha tuli sisse panna ja nad tegid selle projekti ära. Ja minu küsimus, kas te olite ka õnnelikud? Ehk, mis ees ootab? Alice küsis niimoodi. Kaua me jõuame joosta. Ja ma loodan, et siin olijad ja ka kõik need, kes maailule kaasa mõtlevad, võtteksid selle peale, et kas me peame kaks korda kiiremini jooksma või me suudame rohkem oma tegevust väärtustada niimoodi, et kõik see, mis me teeme, oleks Eesti jaoks asjakohane. Aitäh!